Gadewch i ni weld beth arall sydd ar gael yn y ffair Nadolig eleni. O, Zara, helpa fi. Sdim siap na siopa Nadolig yna. Sdim cliw da fi beth i gael i bawb. Mam, Myngi, Beca, Mali, syniadau dy ti? Paid â edrych ymhellach na botymau del, eitemau, nwyddau, fframiau wedi hyddurno a'i personoli. Be ti'n meddwl wedi personoli? Ti'n gwybod, ti'n dewis beth ti'n moyn sgrennu ar yr eitem. Enghraifft, plac drws yn dweud teulu James i dy fam, neu galon yn dweud enw neges i mam gi. O, syniad da. Allai gael chwiorydd niwsens wedi cael ei roi ar anreg i Beca Mali de. Wel... Joc, Beca Mali. Feddyliau am ryw neges fach fwy addas. Beth yw'r enw cwmni yma? Botymau del. Hei boys, os chi'n chwilio am anrheg cwl, breiddiol a lliwgar, ewch i weld y cwmni anibendod. Fi wedi clywed am anibendod, cyffrio yn defnyddio glan dafad, efe? Ie. Glan defaid, jiw, mae'n swyr o'n drawi dy. Ianto bach o'r glan wedi cael ei drin a'i lliwio. O, be mae'n neud dy? Print cars, ac yn ddiweddarach, mae anibendod yn printio dillad. Cool, bydd rhaid mynd i gael gweld os gallai gael anreg i mam o fan hyn. Mae'n lico anregion gwahanol lleol lliwgar. Ie wir, cer i gael pip anibendod. Cwmni perffaith i brynu anrhegion bach pert i ferched yw Betsy's Bows, llon siop o accessories unigryw. Mae pethau i plant ac oedolion yma. Clipiau, bandiau, bobl scrunchies i'r gwallt, rhai marbledeog sgleinog a rhai bach twt syml. A phob math o ategolion eraill lyflu, gemwaith, sgarffiau, hetiau, menig, bagiau. Mam, os ti'n gwylio, cer i cael pip ar y wefan. Anrhegion hyfryd, Betsy's Bows. Cool Metal Designs, cwmni sy'n creu a chanlunio weithiau metal safonol. Arwyddion a chynlluniau unigryw. Beth am arwydd, enw tŷ neu fferm? Neu neges nadoligaidd. Y ddau goch. Beth bynnag yw eich neges, bydd y gwaith o safon uchel iawn. Gyda Cool Metal Designs. Ti'n cofio Cari Davies a'i stondyn llwyddiannus iawn o dorchen Nadolig yn y ffair llynedd? Wel, mae'n ôl eleni to. Cyn ddisgybl o Hesgol Henry Richard yw Cari, ac mae wrth ei bod yn gosod blodau ac roedd ei stondyn fel arfer yn sold out erbyn diwedd ein ffair Nadolig. Mae eich chwmni Dolig Dela yn creu torchau nadoligaidd ar gyfer drysau a beddau. Dewiswch o'r gwahanol gynlluniau a meintiau sydd a'n ganddi. Addurn hanfonol ar gyfer y ŵyl, wedi gwneud yn ffres yn lleol. Dolig Dela. Mae caws yn bwysig iawn yn tŷ ni dros y Nadolig. Caws yn bob lliw a llun. Mae'n teulu ni yn enwedig dad yn caru caws. Ble gael caws lleol i dad boes? Tria Merlin Cheeses, cwmni teuluol lleol iawn, sy'n gynhyrchu caws o bob blas dan hael. Enghraifft, caws Sir Caradog, gyda mint. Caws yr bedwyr gyda gellig enwion dau. Mae hamperi yma hefyd, bysgedi yn llawn caws. Just y peth, breuddwn yn dod yn wir i dad, bydde hamper o gawsiau. Beth yw enw'r cwmni to? Merlin Cheeses. Cer i cael pip. Cofiwch dilyn y link i prynu tocynnau raffel. Mae gyda ni amryw o wobrau wahanol.